Ассаламу алейкум, құрметті миллионерлер, сіздердің бірге мен Зейқымбет. Бүгінгі біздің тақырыпта Solana криптовалютасын Binance биржасында жылдық 35%-пен қалай салсақ болады. Енді жылдық 35%-пен салған кезде бұл жерде біз өзінің бір шарттары бар. Кем дегенде 0,1 Solana және максималды 5 Solana, онымен қоса 15 күнге салуға болады. Сонда қазір сізге көрсетемін, ал біз бастаймыз. Сонымен достар, қазір сіздер менің Binance аккаунтында отырсыздар. Егер сіздерде Binance аккаунт болмаса, онда описаниядағы сілтеме арқылы өтіп, сол жақтан регистрация верификация жасаған үшін сізде 20%-тік скидка, онымен қоса $50 ваучер алсаңыздар болады. Міне осылай Binance аккаунтына кіреміз. Binance аккаунтқа кіргеннен кейін осылай жоғары жағымызда эуронды басып, осы жерден біз депозит дегенге басамыз. Міне мына жерден депозиттің үстінен басамыз. Міне осы парақшадан біз депозиты с фиксированной ставкой үстінен басамыз. Осы жерде міне көріп отырсаңыздар, бізде Solana 35% болып тұр. Бұл процент, достар, ұзақ уақытқа созылмауы мүмкін, сол себепті тезірек кіріп салсаңыздар болады. Бұл ақпаратты мен өзімнің Telegram каналымда берген болатынмын. Сосын барып мына жақтан біз подписацияны үстінен басамыз. Міне сіздерге осындай парақша ашылады. Осы парақшадан сіздер өздеріңізге керекті сумманы жазасыздар. Әрине максималды 5 ақ Solana. Маған келетін болсақ, мен өзім 5 Solana салған болатынмын. Осылай аяқта максимум жазасыздар, спот аккаунттарыңызда сіздерде 5 Solana жату керек. Осылай максимум басып, потом барып ары қарай уже подписаться кнопкасын басасыздар. Ну, в принципе, достар, болды. Осылай сіздер жылдық 35%-пен Solana саласыздар. Мен Solana салған болатынмын, сол сетті мен қазір өзім Solana-ны көрсетіп жіберейін, маған табыс қазір уақытқа дейін қанша түсті, немесе әлі түскен жоқ па. Так, мына аяқта мен Earn аккаунтыма кіремін. Бүкіл вознаграждение, бүкіл осы стейкинг депозиттен түскен проценттің барлығы осы өрінде көріну керек. Мына жақтан біз қазір Oneinch жатыр менде. Так, BNB жатыр, валютта қателеспесем. Так, мына жақта бізде міне фиксированный ставканың үстінен басамын. Міне мына жерде бізде фиксированный ставкада менде 5 Solana жатыр. Міне 5 Solana 35%-пен 15 күнге. 25 август күні маған 0.07 Solana түседі. Ну, әрине бұл копейка. Бірақ енді былай айтқанда приятный бонус десек те болады. Онымен қоса, достар, мен өзімнің екінші YouTube каналымды ашқан болатынмын. YouTube каналым Зейқымбет Трейдер деп аштым. Егер сіздерге тоже осы трейдинг саласы қызық болатын болса, осы YouTube каналға тіркеле беріңіздер. Ну, былай айтқанда, басты Зейқымбет арнасымен бір қатты бір-бірімен аралас тамилер болмасын деп, чисто трейдингке қызығатын болсаңыз, осы каналға тіркеле беріңіздер. Чисто осы тақырыпта біз видео түсіріп, бинарный опцион болсын, форекс болсын, фьючерс болсын, фондовый рынок болсын, ну, нақты трейдинг саласы бойынша осы жерге мен видео салып отырамын. Енді нақты осы каналға видеомды қашан шығаратынын білмеймін, бірақ енді Құдай қаласа осы каналымды бірінші оформлениесін бәрі реттеп, видео салып, шетінен бастайтын боламын. Сол себепті просто сіздерге жай осындай ақпарат беріп өттім. Егер тіркелемін десеңіздер, 5 проблем тіркеле берсеңіздер болады. Осылай, достар, сіздермен болған мен Зейқымбет, келесі жүздескенше сау сәлеметте болайық. Барлығымыз табыс күнде жолығайық. Барлығымызға чипау. If I lay down and I play dead and I stay dead, baby.